Halo semuanya, jumpa lagi di Icon Channel. Tutorial kali ini juga tentang upgrade RAM untuk laptop Lenovo V14G2 ALC Ryzen 3, dimana spesifikasi laptop ini adalah AMD Ryzen 3 5300U dengan AMD Radeon Graphics, RAM DDR4 4GB, SSD storage 256GB, layarnya HD 14 inci, dan dilengkapi dengan Windows 10 Home plus Office Home Student 2019. Oke, langsung saja kita ke proses upgrade RAM-nya. Kita bongkar dulu laptopnya. Silahkan menyimak. Oke, kita lepas bautnya satu persatu. Oke, kita buka casing bagian bawahnya ini, cover bawahnya. Sebenarnya membuka casing ini lumayan mudah. Kita hanya butuh menggunakan pick untuk membuka setiap sisinya. Jangan lupa untuk subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, dan komen. Nah, inilah dia tampilan daripada mainboard laptop Lenovo Ryzen 3-nya. Di sini nampak ada penutup RAM-nya. Oh ya, yang perlu diketahui dari laptop ini adalah RAM 4GB bawaannya yaitu bersifat onboard. Tetapi dia menyediakan satu slot RAM untuk kita bisa upgrade, dimana satu slot RAM-nya ini diberi penutup aluminium yang berfungsi juga sebagai pendingin. Berikut adalah contoh cara memasang dan melepas RAM. Kita masukkan RAM-nya pada slotnya, lalu kita tekan dari atas sampai bunyi klik. Terlihat di sini di sisi dan di sisi kiri dan kanan pada slot RAM ini terdapat pengunci agar RAM tidak lepas. Nah, untuk membukanya kita harus merenggangkannya ke arah luar kiri dan kanan. Nah, lepaslah RAM-nya, kemudian kita pasang. Untuk memasangnya kita tekan, untuk melepasnya kita buka ke kiri dan ke kanan. Oke, di sini kita akan menambah RAM 4GB merek Phenom 3200.
Kita tutup kembali RAM-nya. Sebenarnya tutup ini tidak dipasang pun tidak jadi masalah, tapi ada baiknya karena ini memang bawaan pabriknya, kita pasang karena dia juga berfungsi sebagai pendingin. Oke, demikianlah cara untuk memasang atau upgrade RAM pada laptop Lenovo Ryzen 3. Kita tutup kembali casingnya. Lalu kita pasang skrup atau bautnya satu persatu kembali. Kita tes menyala. Baik, demikianlah proses upgrade RAM untuk laptop Lenovo Ryzen 3 V14 G2 ALC. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa dukungannya untuk subscribe, like, dan komen. Terima kasih telah menyimak video ini, dan sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih. Jangan lupa untuk subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, dan komen.